Wag niya agra. Okay na, ready? Okay. Ready guys ha. Ano yung... 5 seconds. Put up. Wala namang fight eh. Looking south. Okay. Nasa baba halos lahat. Looking southwest. Walking. Ready? Patayin nyo. Qs lang. Qs and basic attack. Dami na sila oh. Oy, may naka-dismount ha. Naka-OC. Ayaw rin mag-OC. Gusto nyo mag-OC? Wala ka OC. Isip, may nag-ano na oh. Ano, G na ba to? Laban? Oo. Ready? Watching west, watching east. 3, 2, 1. Drop your east. Okay. Let's stop. Gigi. Drop you. Punish the healer. Ay, mali. Ito dalawa Tapos na. Sige, fight na lang. Healer. Get this boy. 5 seconds, 5 seconds. Punish the heals. Ang dami lang healer So, ko eh. Gagawin ko lang yan. Kaya B. Gagawin ko pa sa healer Si Kalajo. Sino yun si Next one. TX? Ayun guys, Uy, wag yun na chill ko. healer. Ready? 3, 2, 1. Bilis mag-loot nun ah. Ito. Guys, nakuha nyo na guys. Nakuha nyo na. Oh, nakuha ko. Nice one. Dismount ha. Okay, sorry, wala Wala ako. akong purge. Mount up na yung nahuli. Next ha. 10 seconds. Nice one. Nice engage guys. Mount up guys. Nice 4 engage. seconds, 3 seconds, 2 seconds. Guys! Patay na ako. Patay ka? Drop lang. Di pwede. Wait lang, wala akong kasama dito. Saan ka? Iniwan yung Dito. Uy, Adrian. 1, don't drop your east. Press 8. Press 8, mount up. 4 seconds, Oh, mount up. Ayun, ano yung healer? Uy! Yellow na. Hindi ka nag-mount up, uy! 8-3 yan. Uy, nakabal. Carl. Kyle. Takbo na. Nakusay ako eh. Naka-OC din naman kami. Double OC. Hindi ako nakausi bro. Papaldo tayo dyan. Oh, try nga natin pre. Try Try natin. natin. Wala nang mawawala. I mean, are we going... Pwede na? Ilan? Drop your east. Dikit lang sa akin yung isa. Dikit lang sa akin yung isa. Dikit lang. Dikit yung sa akin isa. Patay yan. Yung healer. Naka-heal. Sige, papaldo tayo dito. Iwas ko. Lalayo ko. Sige. Yan, stun nyo dyan. Stun nyo sa circle. 9 seconds eh. Si Kajak, yung ano. Si Kaja. Yan. Trap yan. May kasama na. Si Kajak, pwede yan. Bye pa. Ano ba yan? Kajak. Sige, patay nyo yan. Ilak in. Patay nyo yan. Bobo ka. Umapalag kayo, ha. Nice. Uy. Ano? Get loot. 3, 2, Bobo ka. 1. Ay, gagi. Okay. Bobo ka. 7.4. Bobo ka. Patay nyo. Uy. Okay na ba? Okay Matap na, na? nalit Yeah, na bro. ako lang. Puta mo, wolf to. Alam mo na mana bro. Uy, si Zen! Itak ka ba? Ay, sama Ano ba pa. yan? Bobo ka. Tangkinan nyo. Ito. Hello, Paldo! Paldo tayo, guys! Loot niya na. Bobo ka.